Tous les éléments composant l'univers, les galaxies, les amas de poussière, les astres, s'éloignent les uns des autres, inexorablement. Un peu comme nous. Et quand deux étoiles sont trop proches, et que l'une d'entre elles explose, il arrive qu'elle condamne l'autre étoile à errer sans trajectoire dans l'univers. On les appelle les étoiles vagabondes. J'essaye pas de me cacher derrière des métaphores. Mais il y a certaines vérités qu'il faut contourner pour les effleurer au mieux. C'est précieux une vraie souffrance, vous savez. On y tient comme à un trésor. On la protège des regards intrusifs. On l'admire en cachette, de manière possessive et honteuse. Et on est fier d'y survivre. Une vraie souffrance, ça s'expose pas à la lumière crue et vulgaire de l'explication factuelle. Surtout pas. On pourrait l'abîmer, la désacraliser, la rendre banale et sans attrait. En guérir même. Non, une vraie souffrance, ça se sublime. Et ça se distille au compte-gouttes, au détour des mots. Pour les chats crevés qui raccrochent ces bribes de douleur à leur propre souffrance. Pour ceux qui n'écoutent pas avec les oreilles. Je donnais des formes aux ombres. J'interprétais le souffle du vent dans les arbres comme des mélodies imaginaires. Tournais sur moi-même la tête en l'air, jusqu'à ce que les bâtiments se renversent et que les nuages tombent. J'étais persuadé que tout le monde avait cette même vision fantastique de ce qui nous entoure. Et en grandissant, j'ai compris que non. Que la plupart acceptaient une interprétation froide du réel. Et qu'ils attendaient de moi que je rentre dans ce moule étriqué, quitte à m'amputer d'une partie de moi. Il n'y avait que dans l'art que je pouvais exprimer ma propre déformation de la réalité. Et en faire une force.